Вашему вниманию предоставляю главного очевидца, участницу тех далеких событий 40-х, 50-х годов. Это уроженка Чишминского района деревни Нижней Термы, Мансурова Найфа Фагимшевна. Она, будучи подростком 10-12 лет, вместе с мамой ходила вот на таких же повозках, на которых вас сегодня привезли. Вот на таких повозках она ездила в город Уфу, в столицу нашей с вами республики, торговать вот этим целебным напитком. Без бит инде 41 ел сугыш чорындагы балалар, сугыш чыкканда мин 8 яшьтә калганмын әткәйдән. Шул 8 яшьтә калган көемә менә хәзер 91 яшькә җиттем, Аллага шөкер, исән саумын. Безне менә шушы катык сөт алып калды. Кобылье молоко смешивается с закваской с медом, и получается синергия, то есть увеличивается действие кобыльего молока на организм, чтобы бронхи лечились, да, и получается и действие меда увеличивается, и кобыльего молока. То есть интересное такое новшество, которое наши производители применяют. Детям особенно нравится. Спасибо, знаем вашу продукцию, молодцы. Очень Давай, развивайте. Наша Башкирия просто прекрасна. И у каждого района, города есть свой вкус. Вот. У чешмов много вкусов. И много вкуса. Это душистое чешминское масло, это волшебная чешминская клубника, это сладкий чешминский сахар. А теперь у чешмов появился новый вкус, застолбился. Это вкус нашего родного катыка. И я думаю, чешмы правильно сделали, что застолбили за собой катык, потому что чешминское – это самое вкусное. Потому что чешмы больше не сидим, чешмы гуляем. Ҡаршылайбыҙ һеҙҙе ихлас күңел менән, асыҡ сырай һеҙгә яҡты йөҙ, һеҙ килгәнгә бик тә шатбыҙ беҙ. Беҙ фольклор ойошма ағинәйҙәребеҙ менән килдек ошо матур байрамға, ҡатыҡ байрамына. Аллаға шөкөр, бөтәһе лә әүҙем ҡатнашып, үҙҙәренең азыҡ ризыҡларын алып килеп, ҡатыҡ, ҡорот, эремсек, талҡан, бөтәһе лә ҡаймағы весь алып килдек ошо матур ғына итеп байрам менән Шишмә халҡы белән бергә ҡунаҡ итергә. Теперь мы доверяем наш пирог изысканный открыть самым дорогим гостям. Бүген бездә зур бәйрәмнәрнең берсе районыбызда күркәм катык бәйрәме бара. Без инде моны һәрбер мәдәният йорты үзләренчә ничек бүленгән һәр милләткә менә шундый матур өстәлләр белән, сый-хөрмәтләр белән әзерләнеп килдек. Без инде бүген татар халык дөньясын бүген тәкъдим итәбез. Монда инде барлык менә татар халык дөньясының бездә әйберләре куелган һәм инде өстәлләрдә халкыбызның милли ризыклары куелган. Без бу бәйрәмгә килгән барча халыкны да шул бәйрәм белән тәбрик итәбез. Йортларына иминлек, ризыгына бәрәкәт, күңел рәхәтләр телибез. Бәхетле булыгыз, бәйрәм белән. По русской традиции встречаем уважаемых гостей хлебом, солью. Отведайте, гости дорогие. Та й дров же ж нема, милий мій миленький, та й дров же ж нема, голубки сізенькі. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-хо-хо, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-хо-хо, моя чорнобривая. Будьте ласкові, пригощайтесь. Мы приготовили вареники с творогом, со сметаной, Творог со сметаной намешанный, блинчики были у нас с творогом тоже. Это у нас все русское, ой, это украинская еда. Ложку берите. Все с творогом, с открытой душой встречаем. Конечно. Мы рады, вот что. Да, вот что здесь и уже все. У нас пустой. Всем понравилось, все говорят спасибо. Поэтому на следующий раз стараемся еще побольше сделать, еще сделать, побольше да. сделаем. Чишмы, столица кислого молока, этот сленг появился не просто так. Благодаря тяжелому труду женщин, военные и послевоенные годы, которые обеспечивали продовольственную безопасность жителей нашей столицы, излишки со своего подворья, вывозя за далекие километры. И пройдя все эти годы, мы не потеряли эту богатую историю. И сегодня этот бренд Чишминского района, он живет. Очень приятно в такой солнечный день вас всех видеть, что вы собрались и можем обменяться культурой, какими-то новыми веяниями, либо эмоциями. Это очень приятно. Вы знаете, Республика Башкортостан, она всегда славилась людьми, трудолюбием, культурой, традициями. И этот праздник направлен на поддержание традиций и культуры нашего народа. Я сегодня первый день депутатом работаю. Не знаю, как правильно себя вести, как правильно выступать. Спасибо, спасибо за поддержку. Я ваш депутат, сам чекмагушский, бер яҡтан, бер яҡтан Бишбулякский. Но теперь моя третья родина – это Чишмы, четвертый Благовар. Я уверен, что весь катык Башкортостана делается на чишминской закваске. Согласны? Һеҙ ҡайҙан тип һораһағыҙ, яуаптары быға бар. Беҙ Сәрмәсән буйҙарынан, районыбыҙ Благовар! Кушнаренко районы, Иске Туҡмаҡлы ауылынан килдем. Мин үҙемдең балалыҡ йылларымны иҫкә төшөрҙөм, потому что беҙ бит инде ауылда торғанбыҙ. Беҙҙә дүртәр һыйыр була торған ине. Шунан әнейем бик ныҡ яҡшы ҡатыҡ ойота ине. Уның знаменитый ине инде ҡатыҡ ойотоу буйынса. Шунан һуң менә шушы балалыҡ йылларымны иҫкә алдым менә мин. Шушындағы ҡатыҡ бәйрәменә килеп. Мин үҙем бөгөн ферма мөдиренең ролен уйнаясаҡмын, Алла бирһә. Байрамығыҙ бик матур итеп ойошторолған. Халыҡ шундай йәмле, асыҡ күңелле, шишмәләр, күршеләр. Бөтәһенә лә афарин тип әйтәһенә, тағын осрашырға яҙһын бөтәбеҙгә лә, Алла бирһә. Мы приехали на ваш праздник соседнего Давлекановского района. Нам праздник очень нравится. Мы сегодня привезли много традиционных блюд молочных. Төрлө-төрлө ҡатыҡ, һөҙмәләр, ҡаймаҡ. Ҡатыҡтың төрҙәренә килгәндә асы ҡатыҡ, сөсө ҡатыҡ, сөгөлдөрҙән эшләнгән, куркума ҡушып эшләнек. Һәм дә инде бөгөнгө байрам шул хәтлек матур үтеп бара. Беҙҙә бит инде шундай бөгөн һауа торошо матур, ҡояш, һәр кем шатланып, байрам итә, бөтәгеҙгә лә уңыштар. Мы приехали из Благоварского района, привезли около 30 наименований кисломолочной продукции. У нас в Благоваре живут такие хозяюшки и такие мужчины, которые держат скот, а женщина обрабатывает эту продукцию, молоко. Как всегда у нас Чишма, Благоварский район, это почти, можно сказать, один район, народ один и тот же. Вот. Привожу и в Чишма, и у себя в Благоваре, произвожу кумыс, продаем его. Вот сегодня приехали, мы кумысом угощаем, продаем. Хорошее настроение. Всегда бы проводились такие праздники, люди бы знали бы, не забывали, что такое сельское хозяйство, как все добывается. Все попробовала, все было очень вкусно. Были вкусные пироги, блины, чай, кумыс вкусный, натуральный, без меда. Даже попробовала пиво. Вот, мордовское. Мордовское, хмельное, живое, очень вкусненькое. Сенгалышево. Так что езжайте там и берите с них опыт. Праздник организован очень хорошо, все очень прекрасно. Сегодня такой солнечный, хороший день. В Чишмах у нас такой праздник. Это очень прекрасное событие. Люди отдыхают, все-таки уже осень, все справились с домашними хлопотами. И очень такой хороший праздник. Напробовались катыка, кумыса, сметана здесь, творог. Очень все организовано, очень классно. Спасибо большое за такой прекрасный день, за отдых, за такой. Молодцы наши организаторы, глава пятерка. Не зря Чишмы называют столицей кислого молока. Еще издавна, еще до революционного периода. Действительно, кислое молоко. Вкусно. Очень вкусное. Мин Башҡортостан татар ҡатын-ҡыҙҙар ойошма берләшмәһе Аҡ ҡалфаҡтың президентымын. Был бәйрәм, ҡатыҡ бәйрәме Шишмәнең, ул Башҡортостанда берәү генә. Мин аны бик яратып ҡатнашам. Былтыр ҙа ҡатнаштым, быйыл да ҡатнаштым. Быйыл беҙҙең Йырлайыҡ әле фестиваль конкурсында Шишмә районы шушы эпизодны күрһәтеп, гран-при алды. Гран-при алыусыларға Татарстан сценический костюмдар тегәсәк, Алла бирһә. Мин инде бында районныҡын ҡарарға килдем. Шул хәтле матур күп итеп ойошторолған, менә нисек әйтим инде, бөтөн Башҡортостан йыйылған. И барысы да берсен берсе ҡосаҡлайлар, һөйләшәләр. Шундай матур бәйрәм. Етәкселәргә ҙур рәхмәт. Менә шушылай иттереп күтәрә белгәнгә милли шушындай беҙҙең эшләренә. Оказывается, много раз были попытки вот этого прекрасного праздника, именно культа и вот этого бренда вывести вот на такой уровень. И у нас сегодня это получилось. Более того, я хочу поблагодарить главу нашей республики, уважаемого Хабирова Радия Фаритовича, правительство, которые утвердили такую хорошую программу, поддержали муниципалитеты текущим содержанием и финансированием, чтобы напитать этот праздник хорошими компетенциями, пригласить наших соседей, гостей, всех желающих порадоваться в этот прекрасный теплый осенний день. И, конечно, у нас это получилось. Более того, я скажу, что данное мероприятие, оно у нас будет календарным. Мы этот праздник будем проводить каждый год и учить наше молодое поколение и доносить до них всю историю с прошлых лет, чтобы понимали, насколько тяжелые были времена.